Maranata, Señor ta biniendo, tres di april. Motivá dor di amor. I e mandamentu aki nos tin di dje, ku esun ku ta stima Dios mester stima su ruman tambe. Un Juan kuater, versíkulo bintiun. Amor ta e base di piedat. Kualkier sea e profeshon, ningun hende no tin amor puru pa Dios a ménos ke tin amor inegoista pa su próhimo. Ora ku e ami ta kompletamente uní den Kristu, amor ta brota sali spontáneamente. E plenitut di e karakter kristian ta wòrdu alkansá ora ku e impulso pa yuda i bendishoná otronan ta brota konstantemente den e alma. Ora ku e lus di solo di shelu ta yena e kurason i ta wòrdu revelá den e kara. Siendo konektá ku Kristu, nos ta konektá ku nos próhimo dor di e renchinan di oro di e kadena di amor. E ora ei e piedat i kompashon di Kristu lo wòrdu manifestá den nos bida. Nos lo no warda te ora ku esnan den nesesidat i esnan desafortunado wòrdu hibá na nos. Nos lo no mester wòrdu supliká pa por sinti duele pa e aflikshonnan di otronan. E lo ta mesun natural pa nos pa sirbi e pobernan i esnan ku ta sufriendo, mesun kos manera kon e tabata ta pa Kristu ora ku e tabata sali i hasi loke tabata bon. E gloria di shelu ta konsistí den e hisamentu di esun ku a kai, den e konsolamentu di esun ku ta afligí. Ningun distinshon pa motibu di nashonalidat, rasa òf klase ta wòrdu rekonosé dor di Dios. Tur hende ta un famia dor di kreashon, i tur ta un pa medio di redenshon. Kristu a bin pa destruí tur muraya di separashon, pa tira habri tur departamentu di e tèmpel, pa tur alma por tin akseso liber na Dios. Dios su amor ta asina hanchu, asina hundu, asina yen, ku e ta penetrá tur kaminda. E ta libra for di den Satanas su gara e pober almanan ku a wòrdu engañá dor di su engañonan. E ta pone nan serka di e trono di Dios, pa e trono di Dios por ta den nan alkanse, e trono rondoná dor di e regenboog di promesa. Kristu ta trata di halsa tur ku kier wòrdu hisá na kompañarismo ku E mes, pa nos por ta un kuné manera kon E ta un ku e Tata. E ta pèrmití pa nos bini den kontakto ku sufrimentu i kalamidat pa por yama nos for di nos egoismo. E ta trata di desaroyá den nos e atributonan di su karakter, kual ta kompashon, ternura i amor. Señor ta deklará, Si bo kana den mi kamindanan i si bo hasi loke mi ordená bo, e ora ei lo mi duna bo entrada liber entre esnan ku ta pará akinan, asta meimei di e angelnan ku ta rondoná su trono. Zakarías tres, versíkulo shete. Dor di traha huntu ku e sernan selestial den nan trabou riba tera, nos ta preparando pa nan kompañarismo den shelu.